ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯦ ꯑꯗ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯥꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ MLAꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯇꯩ MLA ꯁꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗ ꯁꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯛꯄꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯖꯒꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯍꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯂꯦꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯦꯒꯁꯤ ꯌꯨꯡꯉꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯦꯒꯁꯨ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯌꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯩꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯌꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯐꯥꯎꯗ ꯀꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯗ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯖꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯣ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯄꯤꯆ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLAꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯈꯩ ꯂꯣꯏ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯖꯔꯦ Hallelujah, hallelujah. Dim kotona dim kapatin kapatin. Pakai da lung sit na kacamabi. Tuni dan pata hen kacena gamsung adi apai cama Khundrakpam MLA pa ki ho dinga ta sa dinga kapau kapu. Bu lokiso nang ban phat thein buin dam thein na pin. Tuni chan pa pakai gamsung mi ti ho ngai lu zala adi aki ho khosung ho bung sungong ai ngai lu win tuni ne hu bil kit du bit pakai ama zaling ka ki pa win namin lo pisang kan kathang bo hi kapathe nang mai ang hung ding ka chen no gam sung manipur sung vidan sabha election ang pakai nang man lo hin na pi a phat thei bu dingin na sung ka taw gi hi adi in ka chen no gam sung congress hin pakai manipur ki hi lo wa o india ama ho hin gal zona tule gamsung wai puna hinni va sagau thu adung pakai na tha te ho missionary te hon jong cham nala lungmong ta na thu ho thang sep thi du bin manipur sunga hin tule india sunga hin congress hon lin a bol te di bin pakai congress party ong nang man phat the bu ki dingin ang sung ka taw hi pakai adi tunin adi aki ho khosung ho bu sunga dinga ta salam pia kapathenu kapau kapu hi hin ama dam theni di yong ngai cha vin tule election azong alol hin te akai do te di yong ngai cha kinu vin pakai nang man kam sumi te lung sung thu sei lang ama yang phat thei bu in lang mi pi zo senator sana lo hin nei theni di nga pia hi da chu namin thangwa puma kapakai su krista men hi ka ta o hi Hula ka solin, hung ba, hung chuluzin. Zo se ikipawin, ikipana obesanen, joy anasam komertena. Happy win! Joy! Happy win! Joy! Joy! Hula ka sol! Hula ka sol! Hula ka sol!
Thank you.